the prison, there are children Ko e ngaohikoviʻi ia ʻe he tamai ʻi ʻapi naʻe tupu ai. who were not taken care of by the father that brought them up. Siʻi fakaʻofa ʻa e finemātuʻa. Women who are ʻOku nau tauhi pē e fānau kei ʻi ʻapi ai e tamai. who are taking care of their children without the father in the house. Pea ʻoku tau kumi leva ki he puleʻanga ke ala mai hono nima. Therefore, we seek to the government for them to reach out their Ka ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua, But the plan of God ko e ʻohake totonu e fāmili, is to raise the family right. ʻOku ʻikai ʻi he nima ʻo e puleʻanga. It is not in the hand of a government, Ka ʻoku ʻi he nima ʻo e tamai. but it is in the hand of the father. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau fanongo lelei he ʻaho ni. So I want us to listen carefully today. He ʻoku ʻikai ko ʻeku akonaki eni. For this is not my teaching Ko e akonaki ʻa e siasi ko eni. or the advice of this church, Ka ko e akonaki eni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. but it's the teaching from the Word of God. Siope vahe hono ʻuluaki. Job chapter 1, Veesi hono ʻuluaki ki he valu. verse 1 to 8. Kātaki pē ke u lau atu, pea fai atu mo hono fakatonu. Naʻe ʻi ai e tangata ʻi he fonua ko ʻUsa, naʻe hingoa ko Siope, pea naʻe haohaoa mo angatonu e tangata ko ia, pea naʻa ne manavahē ki he ʻOtua pea afe mei he kovi. In the land of Uz, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned the evil. Pea naʻe fanauʻi kiate ia e foha ʻe toko fitu mo e ʻofefine ʻe toko tolu. And he had seven sons and three daughters. Ko ʻene koloa ko e sipi ʻe 7,000, mo e kāmeli ʻe 3,000, mo e taulua fanga pulu ʻe 500, mo e ʻasifefine ʻe 500, mo e fuʻu ʻapi tokolahi ʻaupito, pea naʻe lahi taha ai e tangata ni ʻi he kakai kotoa pē ʻo e potu hahake. And he owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, and 500 donkeys, and had a large number of servants. He was the greatest man among all the people of the East. Pea naʻe faʻa fai ʻe hono ngaahi foha e kātoanga kai ʻi honau ngaahi fale, ʻo takitaha ʻi hono ʻaho. Pea naʻe tala ki honau tuofāfine ʻe toko tolu, ke kai mo inu mo kinautolu. And his sons used to hold feasts in their homes on their birthdays, and they would invite their three sisters to eat and drink with them. Pea kuo ʻosi e ngaahi ʻaho ʻo ʻenau fai kātoanga, naʻe fekau ʻe Siope ke fakatapui ʻa kinautolu. Pea ne tuʻu hengihengi hake ʻo ʻoatu e ngaahi feilaulau tutu ʻo fakatatau ki honau tokolahi kotoa pē. He naʻe pehē ʻe Siope, naʻa ku angahala ʻa hoku ngaahi foha, ʻo lea kovi ki he ʻOtua ʻi honau loto. Naʻe fai pehē pē ʻa Siope ʻi he ʻaho kotoa pē. And when a period of feasting had run its course, Job would make arrangements for them to be purified. Early in the morning, he would sacrifice a burnt offering for each of them, thinking, "Perhaps my children have sinned and cursed God in their hearts." This was Job's regular custom. Ka naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe fakataha ai ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua ke fakahaaʻi ai ʻa kinautolu ʻi he ʻao ʻo Sihova. Pea naʻe haʻu ai foki ʻa Sētane mo kinautolu. And one day the angels came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, ko hoʻo haʻu ena mei fē? Pea tali ʻe Sētane kia Sihova ʻo pehē, mei heʻeku fakatakamilo holo ʻaʻahi holo ʻa māmani. The Lord said to Satan, "Where have you come from?" And Satan answered the Lord, "From roaming throughout the earth, going back and forth on it." Ko Sētane pē ko e tangata hauā ia. So Satan is like a gypsy. Hangē ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻapi. Like a gypsy who has no home. Homeless. Homeless. Veesi hono valu. Verse 8. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, kuó ke tokangaʻi ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, he ʻoku ʻikai hano tatau ʻi māmani, ko e tangata haohaoa mo angatonu, ʻoku manavahē ia ki he ʻOtua, pea ʻoku afe mei he kovi. Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil." Vahe 2, veesi hono tolu. Chapter 2, verse 3. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, kuó ke tokangaʻi ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, he ʻoku ʻikai hano tatau ʻi māmani, ko e tangata haohaoa mo angatonu, manavahē ki he ʻOtua, pea ʻoku afe mei he kovi. Pea ʻokú ne kei tuku maʻu pē ʻene angatonu, ka naʻá ke ueʻi au ke fakaʻauha ia taʻe hano ʻuhinga. Then the Lord said to Satan, "Have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil, and he still maintains his integrity, though you incited me against him to ruin him without any reason." Wow. Fakafetaʻi. Praise God. Tamai, ko ʻemau lotu ia ke hoko e ʻaho ni ko e lotu tāpuaki, ke ʻiloa ʻa e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga, ʻi he kamataʻanga ʻo e fāmili foʻou, ʻa Saimone mo Kilisitiana, kae ʻumaʻā kimautolu siʻi ngaahi tamai, ʻoku fakamanatu homau ʻaho ko eni, ko e Sāpate ʻo e Tamai. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ou fakaʻamu ke fokotuʻu eni ko e foʻi kaveinga. So I wish to put this up as my theme. Ko hono mahuʻinga. The importance Hoku vā pea mo e ʻOtua. of my relationship with God. Ko hono mahuʻinga. The importance Hoku vā pea mo e ʻOtua. of my relationship with God. Ko e hā nai ʻoku fuʻu mahuʻinga ai hoku vā pea mo e ʻOtua? Why is there so much value in my relationship with God? ʻOku tokolahi e kakai ia ʻoku ʻikai ke nau pehē mai ʻe nautolu, ko e hā e ʻOtua? There are many people who do not ask, "Who is God?" Aʻu ai pē ki heʻenau taʻetui ʻoku ʻi ai ha ʻOtua. Even up until their unbelief that there is even a God. Kae kehe, makatuʻunga heʻetau tui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Regardless, based on our faith in the Word of God, Talamai ʻe he folofola. And the Bible tells us, Kuo pau ke peluki e tui kotoa pē. Every knee shall bow. Kuo pau ke vete ʻe he ngutu kotoa pē. And every tongue shall confess. ʻA Sīsū Kalaisi ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Jesus Christ is the King of kings and the Lord of lords. Pea ko e fakatokanga ia kiate koe. And that is the warning to you. ʻA ia ʻoku ke pehē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua. For you who think there is no God. ʻE hoko mai e ʻaho ko ia. That day will come. Pe ʻoku ke tui ki ai pe ʻikai. If you believe it or not. Hā nai hono ʻuhinga ʻoku fuʻu mahuʻinga ai hotau vā pea mo e ʻOtua? What is the reason that there is so much importance in our relationship with God? Pea ko e fehuʻi pē ia kia Saimone mo Kilisitiana. And this is also my question to Simon and Christina. Ko e hā nai ʻoku mahuʻinga ai ke ʻi ai ʻa e vā pea mo e ʻOtua? Why is it so important to have a relationship with God? Fēfē kitautolu siʻi ngaahi tamai? How about us fathers? Fēfē, meʻa ni ʻoku tau fakatokangaʻi ʻoku mahuʻinga ke ʻi ai hotau vā pea mo e ʻOtua? Have we realized that there is an importance to have a relationship with God? Fika ʻuluaki. Firstly, Te ne hanga ʻo fakahaaʻi atu ko hai moʻoni au ki māmani. It will reveal who I am truly to the world. Ko e vā mo e ʻOtua ʻoku ne lava fakaeʻa atu moʻoni au. Your relationship with God can reveal the truest you. ʻOku ʻi ai e faʻahinga tangata ʻe ua. There are two types of men. Ko e tangata fakakakano. A man who is fleshly, ʻA ia ko e tangata fakamāmani. Who is a man who is worldly. Mo e tangata ʻe taha. And the other type of man, Ko e tangata ʻoku fakaʻotua hono anga. A man who is godly in his nature. Ko e lau ia e folofola. That is the saying of the Bible. 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Ka toki ʻia Kalaisi ha taha. For if someone is in Christ, ʻOku hoko ia ʻo fakatupu foʻou. He is a new creation. Mole atu e ngaahi meʻa motuʻa. The old has passed. Ka kuo hoko ia ʻo foʻou. And all things have become new. Ko e tangata ʻoku ne tali ʻa Sīsū Kalaisi. The man who accepts Jesus Christ, ʻOku foʻou ʻa loto. He is new from within. Fanauʻi mai ia ʻi he mātuʻa. Birthed by his parents. ʻOku hoko ia ko e tangata motuʻa. He has become an old man. Ka ko e taimi ʻoku tali ai ʻa Sīsū Kalaisi. But at the time when he accepts Jesus Christ, ʻOku hoko leva ʻa e foʻou ko ia mei loto. That newness comes from within. Hā leva hono mahuʻinga? What is then the importance Ke ʻi ai hoto vā pea mo e ʻOtua. For you to have a relationship with God? Ko e lea ko ia ki he tangata foʻou ʻi loto. These words are to the new man inside. Ko ʻene foʻou pē ʻa loto. When the inside is new, Kuo kamata leva mo e liliu ʻoku hā mai ʻa tuʻa. The change then comes forth on the outside. Ko e tangata ko ia ʻoku ou lave ki ai. That is the man I am talking about. Mahuʻinga leva ʻa e fakatupulekina e tangata foʻou ko ia hono vā pea mo e ʻOtua. It is important then for that new man within to grow in God. Ko e fika ʻuluaki ia. That is the first point. Hā e meʻa mahuʻinga ai? Why is it important? He ʻoku lava ke fakaeʻa moʻoni atu ʻa kita ki māmani. So it can reveal the truest you to the world. Ko e meʻa ia naʻe hoko kia Siope. That is what happened to Job. Naʻe ʻiloa Siope ʻi hono kuonga. Job was well known in his time. Naʻe ʻilo he taha kotoa pē. Every person knew who Job was. ʻA ia ko ē naʻe fou atu he moʻui ʻa Siope. Those who were alive in the life of Job, Pe ne fanongo ha ongoongo ki ai. Or hear any news about him, Pe ne kaungā fefakatauʻaki mo Siope. Or be acquaintances with Job. Ko e tangata naʻe ʻiloa ʻi hono kuonga. He was a man who was well known in his time. Ko e hā e meʻa naʻe ʻiloa ai? Why was he well known? Koeʻuhi pē ko ʻene faʻahinga moʻui. Because of his lifestyle. He naʻe ʻi ai hono vā pea mo e ʻOtua ʻoku moʻui. And because he had a relationship with the God who is alive. Ko e tangata naʻe angatonu. He is a man who is upright. ʻAnanai ʻeku talanoa mo hoku hoa. Earlier, when I was conversating with my wife, Ki he foʻi lea ko ia, ko e angatonu. to this word, faithfulness. ʻOku ʻuhinga ia kiate au. It means to me, ʻE ʻilo pe ko e hā hoʻo ʻuhinga. I don't know what your definition is, Ka kiate au ko eni ia. but to me, here is the definition. ʻOku ʻuhinga ia he taimi ʻuha. It means that in the time of rain, Taimi laʻā. the time of sunshine, Taimi vela. time of hot heat, Taimi momoko. time of cold weather, Pe ʻoku paku e haka pe mohu lelei. or if our cooking is burnt or cooked well, Ko e veve ni pehē ʻaho ni pe ʻoku ʻota nai pe ʻoku sai. or if it's still raw or good, Ko e tangata ʻoku ʻi ai hono pā mo e ʻOtua. the man who has a relationship with God, ʻA ia ʻoku angatonu. of he who is upright, ʻE tuʻu tatau ai pē. he will stand the same always. ʻE liliu e ʻātakai. The surroundings may change, Ka ʻe tatau ai pē. but he will stay the same. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau pāpālangi e tuʻu lea ko ē. That is why the English people use the same. Ko e tamai, tatau pē ia ko e foha. Like father, like son. Ko loto. Within, ʻI he taimi ʻoku foʻou ai, when it is new, ʻoku fakatupu ʻe he tatau mo e tokotaha, ka ne ngāue ki he foʻou. it is able to be birthed forth, to be alike with the man who created it. ʻA e fānau he ʻaho ni. That is why the children are like this way. Ke nau ʻalu pē ʻo tatau mo ʻenau tamai naʻa nau tupu. For they often evolve to be like the father. Kapau leva ko e tamai naʻa ne ngaohikoviʻi hono hoa. So if he was a father who didn't treat his wife well, ʻE ʻalu hake pē foha ʻo ʻohovale ai pē ʻoku māmā e takitaha maʻana kuo vete. He naʻe pehē pē ʻene tamai ʻi muʻa. the son will grow up and do the same thing because that's what his father did before him. DNA. DNA. Ko e tangata foʻou. But the new man, Te tau liliu ke hangē pē ko ia. we will change to be like him. Ko e meʻa ia ʻoku fiemaʻu ai siʻi ngaahi tamai. That is why it is required, fathers, Ke ʻi ai hotau pā pea mo e ʻOtua. for us to have a relationship with God. He te tau liliu. For we will be changed, ʻO hangē tofu pē ko ia. transformed to be like him. Ko e hā nai ʻoku mahuʻinga ai? So what is it that you take value in? Ke ʻi ai hotau pā mo e ʻOtua. To have a relationship with God. Fika ua. And secondly, ʻOku makatuʻunga ai ʻa e faʻahinga māmani. and that many in the world, ʻOku makatuʻunga mei ai ʻa e faʻahinga māmani. so it is founded upon for those in the world, Depend. or depend. ʻOku makatuʻunga mei ai ʻa e faʻahinga māmani. It depends on this for those in the world. ʻOku ou fakaʻamu ke mamata ai ʻo nofo ai. And I hope that I would stay there and be there. Meʻa ni ʻoku ke saiʻia ke ʻi ai e māmani ʻoku fulikivanu mo taʻemaʻu ha fiemālie? Or is it, do you want a world that there is no rest? Koeʻuhi pē ko e angahala. But because of sin. Ka ko e ʻi ai e vā ʻoku lelei pea mo e ʻOtua. But when we have a relationship that is good with God, ʻOku tau fakaʻamu ke tau nofo mo mamata ha māmani ʻoku nonga. we hope to live in a world that has peace. Tupu hake mo e fāmili ʻoku ʻi ai e fekoekoeʻi mo e feʻofoʻofani. That a family would grow and have love for each other. Pea ʻoku kamata mei he vā ʻo e ʻOtua ʻi he fāmili ko ia. And it begins from the relationship of God in that family, Fakatupu mei ai e sōsaieti ʻoku lelei. which is then birthed in a society that is good. Pea haʻu mei he sōsaieti ko ia ʻa e puleʻanga ʻoku lelei. And then comes from that good society a government that is good. Pea kapau leva ʻoku kovi ʻa e vā mo e ʻOtua, And if the relationship with God is not good, ʻe kovi ʻa e moʻui ʻa e fāmili. then the life of that family will not be good. Kovi mo e moʻui ʻa e sōsaieti. Then the life of the society will not be good. ʻE kovi mo e moʻui ʻa e puleʻanga. Then the life of the government will not be good. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai. That is why it is important Ke tau tokangaʻi hotau vā fika ʻuluaki mo e ʻOtua. for us to take care of our relationship with God Ko hono tolu. always. Thirdly, Ko e hā nai ʻoku mahuʻinga ai ke tau tokangaʻi hotau vā pea mo e ʻOtua? why is it important for us to take heed of our relationship with God? He ko e faʻahinga kahaʻu ʻoku ou fakaʻamu ke maʻu ʻoku makatuʻunga mei ai. Because the kind of future that I want to receive depends upon that. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku taki holo pē kau pāpālangi ʻo pehē. There is a word that goes around the English people which says, Tala mai kiate au ho ngaahi kaungāmeʻa, kau hanga ʻo fakahā atu e kahaʻu te ke aʻusia. Tell me who your friends are and I will tell you what your future will be like. Kapau ko ho ngaahi kaungāmeʻa ʻoku manako ki he kaihaʻa, fakamolemole, kau ngāueʻaki e foʻi lea faingofua ko ia. Let me use these plain words. If your friends like to steal, Pe ko e ngaahi kaungāmeʻa ʻoku saiʻia ʻi he faitoʻo konatapu. or your friends like alcohol, drugs, Ko e kahaʻu pē ia te ke ʻalu ʻo aʻu ki ai. That is the future that you will one day reach. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai. That is why it is so important ʻA e vā pea mo e ʻOtua ke lelei. for our relationship with God to be good. He ko ho kahaʻu ʻoku makatuʻunga mei ai. For your future depends upon it. Ko e kahaʻu ʻo Siope mo hono fāmili. The future of Job and his family. Fielau ʻene fakaʻofoʻofa. No wonder why it was so beautiful. He naʻe kamata ia ʻi he tamai lelei. For it started in a father that was good. Ko e tamai naʻa ne manavahē kia Sihova. A father who feared and revered God. Ko e tamai naʻa ne ngāue fakafaifekau pe taulaʻeiki ki heʻene fānau. He was a father who worked as a minister and a servant to his children. Meʻapango, ko hono teketeke he mātuʻa tangata e finemātuʻa mo e fānau ke nau ʻalu ki he lotu. But what a shame it is, the woman who pushes the father and the children to go to church. Kae tāupe atu e tamai ʻi mui. And the father would hang from behind. Ko ʻeku lea fakatokanga kia koe tamai. These are my words of warning to you, father. He ʻikai ke maʻu he fānau ha kahaʻu lelei. The children will not have a good future. ʻOku fiemaʻu koe ho vā mo e ʻOtua ke fakalelei. You as a father must realign your relationship with God. He ko e tamai naʻe ʻuluaki fakatupu. For he is the father who was first created. Kae toki ʻomai mei ai ʻa fefine. And then the woman was brought from him. Ko e fatongia ki he fāmili ʻoku hili ki he tamai. The responsibility of the family is put upon the father. He kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ko e tamai. For God, who is the Father, has given us ʻA e sīpinga mo e kamataʻanga ʻoku lelei. an example and a beginning that is good. Ko e kamata ʻa e vā pea mo ia. Is beginning of a relationship with him. Naʻe fakaʻofoʻofa ʻa e moʻui ʻa e fāmili ʻo Siope. The life of Job's family was a beautiful life. Neongo ai pē siʻi faingataʻaʻia ʻa faʻē. Despite the struggles of the mother, ʻA ʻene taʻetokangaʻi hono vā mo e ʻOtua ke tauhi ke lelei. why she would not look after her relationship with God and keep it good. Fielau pē talamai he Tohi Tapu. And no wonder the Bible tells us. Ko e fefine, kuo pau pē ke ne vilitaki pē ki hono hoa. Woman must urge her husband. Pea siʻi ʻofa ʻa e hoa ʻo Siope ʻia Siope, ke fai ha laka ʻoku kovi hono vā mo e ʻOtua. Ka ne maʻu ha fiemālie. That the relationship between Job and his wife would be incited for good. Ko e hoa ko Siope naʻa ne fakaʻamu ʻe ia ke fai ha kovi ʻe Siope. So the wife of Job wanted Job to do something that was no good. Ke mele ai hono vā mo e ʻOtua. To blemish his relationship with God. Ka koeʻuhi ko e tamai lelei ʻa Siope. But because Job was a good father, Naʻa ne sio lōloa ki he kahaʻu. that he saw afar to the future. Ko e hā te u fai ai ha kovi kia Sihova. Why will I do evil to God? Kae maumau e kahaʻu ʻeku fānau mo e fanga mokopuna. And ruin the future of my children and my grandchildren. ʻEi tamai. Hey, father, ʻOua te ke sio nounou ki he ʻaho. do not look short term to just today. Sio fakalaka he ʻaho ni. Look beyond today. Ki he kahaʻu hoʻo fānau. To the future of your children. Ki he kahaʻu e fanga mokopuna hoʻo fānau. To the future of the grandchildren of your children. Pea mo e toʻutangata ka hoko mai. And the generation of man to come. Fielau he ko e ʻOtua lelei. And no wonder, for he is a good God. ʻE kamata e moʻui ʻi he fāmili. Start the life in the family. Ke fakatupu ha vā lelei he tamai pea mo e ʻOtua. Or to create a relationship that is good with God the Father. Te u fakaʻosi ʻaki e foʻi poini ko eni fika fā. And I'll finish off with this point, point number four. Mālō ʻaupito hoʻomou kei Thank you very much for still listening. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke ʻi ai haʻatau vā pea mo e ʻOtua? Why is it important for us to have a relationship with God? Ko hono ʻuhinga he ʻoku angatonu ʻa e ʻOtua. The reason being, for God is faithful. Pea ʻoku ne malava ke ne totongi fakafoki. And he's able to repay you in return. Kiate koe ʻo lahi ange. To you more so. ʻI he meʻa ko ia ne mole. What you have lost. Ko Siope. That is Job. Ko e tamai lelei. He was a good father. Naʻa ne kei pukepuke mo tauhi hono vā pea mo e ʻOtua. He still held on to and kept his relationship with God. Neongo e faingataʻa lahi naʻa ne fou ai. Regardless the many pains he went through. ʻOku ou tui. I believe. ʻI heʻene sio ki mui ki hono vā pea mo e ʻOtua. That as he would look back upon his relationship with God, Teʻeki ai ke ʻi ai ha kovi ʻe taha ʻa e ʻOtua kiate ia. that there would be no evil, not one, that God has done to him. Pea neongo ai pē naʻa ne hanu ʻi ha kiʻi taimi. And even though there was a time he would complain, Ka ko e ʻOtua naʻe pōlepole ʻia Siope. But God was boastful in Job, Pea ne pehē ko e tangata angatonu. saying that he's a man who is upright, Manavahē mai ki he ʻOtua. who fears me, God, Pea ʻoku ne afe mei he kovi. and he turns from evil. Pea naʻe ʻikai ke ne fai ha meʻa taha ke kovi ai hono vā pea mo e ʻOtua. Therefore, he did not one thing that would blemish his relationship with God. Hanga leva ʻe he ʻOtua. God then Tāpuakiʻi ʻa Siope. blessed Job. ʻO lahi ange ʻi heʻene konga fakaʻosi. And more so in his later in his life ʻI heʻene kamata. than what he had begun with. Siʻi ngaahi tamai. Fathers. Mahalo pē ʻoku ke kamata lelei he ʻaho ni. Maybe today you are starting off well. Ka ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia. But that is not the end. ʻOku ʻi ai ʻa e pongipongi. There is a tomorrow. Ka ʻoku tala mai he folofola. And the Bible tells us. Selemaia 17. Jeremiah 17. Veesi 5 pea mo e 7. Verse 5 to 7. Monūʻia ka ko ha tangata. Blessed is a man ʻOku falala kia Sihova. who depends and trusts in God. Ko hono ʻamanaki lelei ʻa Sihova. And his hope is in God. ʻOua muʻa te ke falala ki he ʻātakai. Please do not be dependent upon your surroundings. ʻOua te ke falala ki ho fāmili. Do not depend upon your family. ʻOua te ke falala ki he ngāue. Do not depend upon your work. He ʻoku lahi e ngaahi ngāue kuo fakatokosiʻi. But there are many workplaces who have Mo tāpuni. let go workers and who have closed. Ei, tangaki ho fofonga kia Sihova. Hey, take your eyes upon God. Tohoakiʻi mai ho vā pea mo ia ke toe lelei. Bring your relationship with God to be better than yesterday. He kimuʻa ke ke aʻu ki ʻapongipongi. So that before you reach tomorrow, Kuo fuoloa ʻi ai ʻa e ʻOtua ia. God has already been there a while. He ʻoku tatau ia. For he is the same. ʻAneafi. Yesterday, ʻAho ni. today, Pea mo ʻapongipongi. and forever. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fakakaukau ki ai he ʻaho ni? What is it that you are thinking of today? ʻOku fēfē ho vā pea mo e ʻOtua? How is your relationship with God? Kapau ʻoku mamaʻo. If it is far, ʻunuʻunu mai ke ofi. draw nearer. Ko ʻene palōmesi eni. That is his promise. Ko ia ʻe haʻu kiate au. He who comes to me, Heʻikai lava ke u hanga ʻo siʻaki. I will not. Ko e fakalotolahi ʻa e Tohi Tapu. The Bible is encouraging. ʻUnuʻunu atu kia Sihova. Draw closer to God. Pea te ne ʻunuʻunu mai kia koe. And he will draw nearer to you. Siʻi tamai. Fathers. Kapau ʻoku ʻikai sai ho vā mo e fānau. If your relationship with your children is not good, ʻOku kei taimi. there is still time. ʻUnuʻunu mai ki he ʻOtua. Come forward and move closer to God. Ko e sīpinga kia koe ko e tamai. So the example to you as a father Ko e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo ngaohi koe. is the God who created you. Ko ia ʻoku ne fai e fakafoʻou ʻi loto ʻia koe. He is the one who makes you inside new. Ke tatau pē tamai pea mo e foha. That the son would be like the father. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua kia tautolu. That is the hope of God for us today. Saimone. Simon. Ko e pōpoaki talamonū ia kia koe. Here is my words of blessing to you. ʻI hoʻo kamata ko e husepāniti kia Christina. That as you begin as a husband to Christina. Naʻe pehē pē ʻa Siope ki hono hoa. Job was the same to his wife. Ko e tangata maʻu koloa. He was a man who was wealthy. Ka naʻe ʻomai ʻa Sihova ke puleʻi ʻa e fakalele ʻo ʻene koloa. But God was brought to govern over his wealth. Naʻe tokolahi ʻa ʻene kau sevāniti. He had many servants. Ko ia ai kau tangata pule ngāue. Therefore, those of you who are supervisors, ʻO hangē ko Siope. like Job, Naʻa ne puleʻi kinautolu ʻo fakatatau mo ʻene ʻiloʻi e ʻOtua. he mastered over them like how he knew of God. Naʻa ne ʻofaʻi hono hoa. He loved his wife. Neongo ai, naʻe ʻikai tatau e anga tūkunga hona vā mo e ʻOtua. Even though their relationships with God differed. Naʻa ne ʻofaʻi e fānau. He loved his children. ʻI honau ngaahi birthdays, On their birthdays. Nau fakafiefia pē ʻi hanau kiʻi nipi. They would have a celebration and be merry. ʻA ia ʻoku hoko ki heʻetau fānau he ʻaho ni. Of which our children do today. Ka koeʻuhi ko ʻene mahinoʻi ʻa e ʻOtua. But because he knew God, Naʻe ʻikai ke ne hanga ai ʻo tafuluʻi kinautolu mo tuli. he didn't scold them and chase them away. Neongo naʻa ne valokiʻi. Even though he disciplined. Fakatatau ki heʻene ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. But in alignment with how he knew God. Mo ne kei fai pē ʻa e feilaulau maʻanautolu. And he would still do sacrifices on their behalf. ʻIkai ke u ʻilo pe ʻoku ke fēfē tamai. I don't know how you are today, Father. Pe ʻoku ke lotua hoʻo fānau pe ʻikai. If you pray for your children or not. Pe ʻoku ʻikai ke toe ha vā ʻala ʻi hoʻo ngāueʻaki. Or if there are words that are unworthy that you use. ʻOku ke lau ia, fie lau ko hoʻo hoko pē ki hoʻo fanga kui. And you would say, "No wonder you take after your grandparents." Fie lau ke hoko ki he fāmili hoʻo faʻē. Or no wonder why you take after your mother's family. ʻOua ʻe pehē. Do not be like this. Ko koe ko e kamataʻanga. You are the beginning. Kapau ʻoku ke tali ʻa Sīsū ki loto. If you have accepted Jesus into Ei, ko e kamataʻanga ʻo e fāmili lelei. Hey, he is the beginning of a good family. Ko ho kahaʻu ʻoku māmangia ange. Your future is a light. ʻOku fakaʻofoʻofa ange ho kahaʻu ho ʻaneafi. Your future is more beautiful than your yesterday. He ʻoku malava ʻe he ʻOtua. For God is able Ke ne tāpuakiʻi koe liunga ua. to bless you two times. ʻO laka hake ʻi he kuohili. And go above your past. ʻOku mahuʻinga. It is important Ke ʻi ai hotau vā pea mo e ʻOtua. for us to have a relationship with God. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole ke mou meʻa. Thank you very much. I ask that you rise to your feet. Kiʻi fakakaukau ki ai. Think about this. Fēfē ho vā pea mo e ʻOtua? How is your relationship with God? Ko hai ʻoku fika ʻuluaki hoʻo moʻui? Who is first in your life? Fānau? Is it your children? Tamai pe ko e faʻē? Is it your mother or father? ʻOku ke ʻilo nai ʻOtua pe ʻikai? Do you know God or not? ʻOkú ke pehē ko e hā e ʻOtua pe ʻokú ke ʻofa ki he ʻOtua? Do you value who God is? Do you love Him? ʻOku tokanga pē ʻOtua kiate koe. God is concerned about you. Ko e kamataʻanga ia ha fāmili ʻoku lelei. That is the beginning of a family that is good. Pea ʻoku ʻi ai mo e kahaʻu ʻo e ʻamanaki lelei. And then a future of good hope. ʻOku kamata ia he vā ʻoku lelei pea mo e ʻOtua. It begins with a relationship with God. Kapau ʻokú ke fiemaʻu e fakalelei mo e ʻOtua he ʻaho ni, If you would like to amend or reconcile with God today, fēfē ke hiki hake pē ho nima he feituʻu ʻokú ke ʻi ai? How about you lift your hand wherever you are? Te u fai ha lotu maʻau ʻi he mōmeniti ko eni. And I will pray for you in this moment. Hallelujah. Fēfē ke kuikui ho fofonga? Please close your eyes. Hiki hake pē ho nima kapau ʻokú ke fiemaʻu ha lotu ke fakalelei ho vā pea mo e ʻOtua. Just lift up your hand if you would like to reconcile your relationship with God. ʻIkai ko e ʻai pē ke u sio atu ki ai. It's not so that I can see your hand. Ka koeʻuhi ke vakai mai ʻOtua ki ai. So that God can behold your hand. Ko e lea ia ʻa Sīsū. And these are the words of Jesus. Ko ia te ne māʻia au he ʻao ʻo e kakai, He who will be ashamed of me in the midst of men, te u māʻia he ʻao ʻo e Tamai. I will be ashamed of him in the midst of my Father. Kuikui pē te u fai ha lotu. Please close your eyes and I will pray. ʻE Tamai ē, ʻokú ke ʻafioʻi. Father, you know. ʻE siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē. These mothers and fathers. ʻA e tokoua, mo e tuofefine. Brother and sister. ʻI he houa ko eni. In this very hour. ʻIkai ke puli ha meʻa ki hoʻo ʻafio. Nothing is hidden from your sight. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku mamaʻo meia koe, There is someone who is far from you. Laumālie Māʻoniʻoni ke tokoni mai ki ai. May your Holy Spirit draw them near. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ongoʻi mamahi. There is someone who is feeling pain. ʻA e loto koeʻuhi ko e mamaʻo ha tamai. Their heart for a father who is far away. ʻOku ʻikai ke ʻi ʻapi ia koeʻuhi ko e faʻa. Their father is not home. So Pe ko e fua e kāvenga ʻoku ngaahi mafasia. The carrying of the burdens is too much. ʻE Tamai ē, ko koe ko e Tamai lelei. Father, you are a good father. Ala mai ho nima lelei. Reach out your good hand. Fakamaʻamaʻa e kāvenga ko ia ki siʻi fefine ko ia. Lighten that burden for that woman. Ki siʻi faʻē. To a mother. ʻOku ne fuesia e faingataʻa. Who is going through hardship. Kapau ʻoku ʻi ai ha fānau. For if there are children. ʻOku mamaʻo ʻenau tamai. Whose fathers are far. Ke tukuange ke hoko mai e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Release your Holy Spirit. Ke ʻomai ʻa e ongoʻi malu. To bring that sense of protection. Ke nau ongoʻi ko koe ia ko e Tamai. Safety, that they would sense that that is you. Ka ʻoku ʻi ai ha mahaki. If there is sickness, Ala mai ke fakamoʻui. Reach out and touch them and heal them. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fiemaʻu ke fakalelei hono vā pea mo koe. There is someone that wants to make right. Koeʻuhi ko e angahala ʻoku ne moʻua. Because of the sin that they have been enslaved to. Ke fakamaʻa ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. May you cleanse them in the blood of Jesus Christ. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fie tali koe Sīsū. And if there is someone here who wants to accept you, Hoko mai Sīsū ki he moʻui ko ia. Come forth, Jesus, into that life. Pea ke ʻoatu pē lāngilangi. And may we give you all the glory. ʻIate kimautolu siʻi ngaahi tamai. In us as fathers. Pehē ki he kamataʻanga foʻou ʻo e nofo mali ko eni ʻa Saimone pea mo Christina. Of this new family, Simon and Christina. Pea ke ʻoatu pē lāngilangi. We give you all the glory. ʻI he ʻaho ko eni. On this day. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. In the name of Jesus Christ. Ko homau ʻEiki. My Lord. Ko homau Fakamoʻui. And our Savior. Amen. Amen. Mālō ke mou meʻa fakilalo. Mālō. Thank you very much. You may take your seats. ʻE fakatauange ke mou maʻu ha ʻaho lelei, ha kamataʻanga lelei. A good day today and a good start. ʻA kimoutolu siʻi ngaahi tamai. For those of you fathers. Pea mo Saimone. As well as Simone. Ko e kamataʻanga tamai ki he tafaʻaki fakasino. We're starting to will be the father on the part of the flesh. Ki he ngāue ke mālohi. To work strongly. Mo e nofoʻanga lelei. And a good home. Mo e vala ʻoku māfana. And clothes that are warm. Mo e kafe he taimi momoko ke ʻoua te tetete mokosia. And a blanket in times of cold. Mo e fānau ako he kahaʻu ke akoʻi. And school children to be taught. Ki ho hoa ko Christina. To your wife, Christina. ʻI he ʻaho ni. Today, ʻOku ou ʻoatu kiate kimoutolu. I present to you ʻA Saimone. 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 Pea mo Christina Mafi. Christina Mafi. Saimone. Ke tāpuekina mo toe ʻe he ʻOtua ʻa e tali mai he taimi ni, fakamolemole, ko hono fakaʻosi ʻo ʻetau tafaʻaki mali. Mālō. ʻE sai ke fakahoko ai pē faitā mo e meʻa mali mo kinautolu kotoa fāmili, ʻosi pē mo toki hoko atu ki he teuteu ʻetau kai hoʻatā. Mālō. Oh, yeah, yeah, you smile. taimi mou haʻu ai pē moutolu mou fetā. Ko ʻene ʻosi pē ʻe fokotuʻutuʻu leva ʻetau tēpile mo e meʻa he te tau lunch pē he mālō. For any family or friends who would like to take a photo with the Mr. and Mrs. Mafi, this is your time, as we need to prepare the hall for our food. Please come forward now. This is your only opportunity to have a photo with them in the hall, as we would like to prepare the tables for our food. Thank you. Fakamolemole ko ʻene hili pē faitā ko eni, ʻatā e tafaʻaki hema ko ē ʻo e falelotu. It's a good place to take photo while we prepare the food. Mālō. Mālō ʻaupito. Tuʻu ai pē ʻa Mone pea mo Tina. You're gonna walk out 'cause the boys can't wait to hold their partners outside. So stay there. When you walk to the back foyer, hang around there or outside on my left side. while we prepare food. Mou lue mokomoko pē ki tuʻa, 'cause we were preparing song, but it's too late now. So, Monentina, hold on to your partners. Walk straight to the back. You can take photo at the foyer or outside on my left side. It's beautiful outside. Okay. Kātaki pē, fakavavevave faitā, fakamolemole. Okay. Boys, hold on to your partners and walk out to the back foyer and walk outside. Mālō ʻaupito. You can go to the back foyer. Fakatātā back foyer for them to hang around there. Or you can go outside on my left side. There's plenty place there to take photo. Okay. Kātaki fakamolemole, I need hands. I need thousands of hands to move all this stuff to the side so we can do the table. Mālō. Kātaki mai tā meʻa. Can all the boys get to my left side, ke ō mai ʻi he tēpile fakamolemole.